Wamba waka hunu Komori. Wananyangu tsimwambiani. Ha mangavu. Amba kapvwasika hunu Komori. Rangu wade unwandisa. Mablogueur, pvwa ntrongo nyengi zirongolwa Facebook, be ratsopvendza zitrongo zindji zirongolwa Facebook, wantru wadja hunu ministère, wadja zunguha isource ye zitrongo zinu. Be leo, hukamba wantru wadja rongoa mba pvwaka, msi Komori ne tsi ndrongo nzuzu. Mana pvwaingia psychose, pvwaingia panique, wo wade wangina. Wade kausi harumwa masiwa ya pviyani, kausi ni Ndzuwani, ni Mwali, ni Ngazidja pvani. Wala karisina tamu wade umoja harumwa lopitali, rangu harumwa poste de santé, rangu harumwa district, rangu harumwa ezi lopitali ndrubwavuru El Maarouf au Fomboni au lopitali ya Hombo Ndzuwani au Bambao. Karisina na mwade umoja. Na suku pvutsoka uka, iyo pvutsoka itaarifa itsotolwa mwono hawanyawe, umuhu we daula atsodja djayenyese, au wa ministre, utsodja djorenyese ntrongo zizo. Basi ntsimakinisha, surtout Wakomori mrangalia una kurivulishia, amba kapvwasika ni suspect, ni cas ya confirmewa hatru hunu masiwani. Na mi tsimia majournaliste, mana wade unu lazimu ruwane na wade unu tsi nde mamédecin tu, be na wanyu majournaliste. Kapvwasi dji permettre wantru hangi ha ntrongo za halo na wadjuwe mba wasangamidza le population. Msidjuwa mba karisi wengi. Msidjuwa mba panique yahingia pvani yo problème. Na mzie, pvudjeka, ipvo ika msirongoa, amba pvwaka au kapvwasi, be msifanye ntrongo ndezile, mwarenga foto, mana mtru wontsi, lo pvani yene ya dunia mafiha, amba pvwaka Komori. Mana mtru atsono lifoto aono na izika amba ziconfirmé, atsorongoa mbele hadisi ya kweli. Be tsimwambeni population, amba ntsimakinishani, amba kapvwasika harumwa ezi ili za nne, Maore pvwa, be Ndzuwani, Mwali, Ngazidja kapvwasika. Na mi tsimia, pvwa site web hunu ministère, na mudje, mudjo mrenge ze information pia hunu ministère. Mana zi information za kweli, zi ministère de la santé, mtsozipara. Ika tsi nde zi comité, kamwazipara harumwa zi comité, mtsodja mdjo bureau yangu ya ouverte, mtsodja mdjo mrenge ze information tari za lazimu. Ntsimia population idjicalme, Ndzuwani, Mwali, Ngazidja, amero ha mrasuriani mba kapvwasika hunu Komori. Salam alaikum. بسم الله الرحمن الرحيم. Depuis la propagation du coronavirus Covid-19 dans le monde, surtout au niveau de la sous-région océan Indien, les rumeurs de cas positifs avec des montages vont hélas bon train ici aux Comores. Le ministère de la Santé dément avec fermeté les rumeurs intensifiées par les réseaux sociaux ces dernières 24 heures relatives à des soi-disant cas de coronavirus détectés aux Comores et conduits en milieu hospitalier. En effet, ces informations sont erronées et sans fondement. Le ministère de la Santé rassure la population qu'en ce jour, vendredi 27 mars 2020, aucun cas de Covid-19 n'a été détecté par nos services de santé. Je répète bien, aucun cas de Covid-19 n'a été détecté dans nos services de santé. Aussi, le ministère de la Santé en appelle-t-il aux journalistes, aux blogueurs et à l'ensemble de la presse à leur sens de responsabilité et leur demande de vérifier toute information relative au coronavirus auprès des services sanitaires compétents du ministère de la Santé des Comores avant toute diffusion. Le ministère de la Santé tient ainsi à rassurer l'opinion nationale et internationale que des dispositions préventives sont prises dans le pays pour surveiller la pandémie. Le ministère de la Santé appelle donc la population à ne pas céder à la panique et à garder son calme. Le ministère de la Santé rappelle alors l'importance du respect strict de toutes les mesures prises et demande aux citoyens d'observer les mesures édictées dans le cadre de la lutte contre cette pandémie, y compris les gestes de prévention. En effet, le ministère de la Santé vient de mettre en ligne une page web afin d'informer l'opinion à temps réel, les journalistes surtout, sur les dernières nouvelles officielles par rapport aux Comores, en plus des consignes de prévention. D'autres mesures sont en cours afin de permettre aux personnes en charge de la riposte de prendre la parole régulièrement en vue de faciliter le partage de l'information. Je vous remercie. Madame la ministre, ngamdjo porter plainte. Il y a une diffamation, moi, il y a Une minute, une minute. Il faut qu'on organise le point de presse. Ok, c'est bon, c'est bon. Ela pvili kamtsu communiquer. Ela pvili tsi kamtsu communiquer. Na tsingaridja auprès de vous, kamtsu communiquer. La pvili, wana djibu le swala langu, ya mishoka na, ya lapitali ya Samba, ya tsaho idje, kanga bo kailo grave, wandru wale wawi. Ye, wandru walo mdjini, yo mwende mwa sensibiliser. Eza na zinza hadja, mane ze cache-nez, ne tsidjiri na hindri. Wandru mdjini yo mwa recenser, mdru kangwa wangapvi, ngamdjo ka wanika, ye. Wandru walo autour wa hele bavu ilo, mwatsaha mwende, mngadisidani nawo, ili mwa sensibiliser ndrongo zinu. Maulu zadjiri tsena, wadja mwari batu, wari mwandru, wadjionda, wari mwende bavu ilo. Lopitali ya Samba fanyishwa mbali lopitali ya Samba na wasi randise sensibilisation pole pole. Na mdjini, scientifiquement, ta upara pvasa pvali. Wantru karambilwa par l'OMS, amba ritowe masque ripve wantru pia watriye. Masque, lazimu itrulwani na dokteri, a consulter omwade, au mwade, mtru alomba ane zisini za coronavirus, ane coronavirus, waye lazimu atriye masque. Au wantru wa placé en quarantaine, lazimu watriye masque. Be population hutanga hali mtru pvanu rilo pvanu, c'est vrai, ini idjiri ya mo rassemblement, c'est pas bon. Be pvanu rilo pvanu tsi mpaka ritriye masque. Bwana waziri, ali swala langu ni Ya pia muhimu, ya muhimu. Waziri, muhimu. Tu portes plainte. Je porte plainte, mtru shitaki be, par rapport à diffamation, na ile photo la, ola vavo. Wafu, wafu, bibi waziri. Ah, question lo tsi djibu pvasa pvanu. Lo lazimu wami nirenge recul nidjuwe, tsi so mwambia ni masi porter plainte, au si porter plainte. Basi djibu langina. Ok. Basi djibu langina. C'est bon. Samahani. Tsika uhadisi mi na docteur juzi, hanonesa ukaya ngapvo trois, ngapvo cas ndraru za ho wade mundru. Ngapvo 20% ikao ngwadjo ka grave, wao ngwadjo ko nécessiter soins avec des appareils et tout. Ngapvo 50% ikao ngwadjo ko bali yao wade, wao ngwadjo djuwa wangaliwa harumwa ze périphérie. Sha ngapvo 30% sa wanu ikao wanu ma porteurs sains. Wao, à mon avis, c'est grave encore parce que ngwao no wade, ngwao sumbiza, wati uka wao ngwazidjuwao randzi. Est-ce qu'il n'est pas possible, avec l'arrivée des tests, wafanyiwa ze tests wandru wanu surtout, ne serait-ce que nda wanu watrilwa en quarantaine avec leur famille, ili éviter des Ntsiba, marahaba pvo i question, be se ntsiba technicien pvanu, tsimba docteur Djabir. A répondre a djibu suala. Téléphone ihe, abonné. Salam alaikum. Mbadiliya. Izo kweli tsi hadisi mi na Madame Buharia, masuala ya djibu ya niuzisa. Na ya djibu. Esa mtsungo redjei nambe uka harumwa wawade djana. Yo nde science sha tsi Docteur Djabir tsi nde udjibu. Harumwa wawade djana wahe coronavirus, 30% wakao ma asymptomatique, ngwakana we virus, sha kwatsukaya wawade. E 50% ngwakoniyo, sha ndo ula wade wa shindru huu, wandru wadjo uzungulia. Ye 20% nde ze cas graves, ikao ngazidjo nécessiter zo hospitaliser. Apvaha, rizambao, hama namna Madame la Ministre yahamba. Ngasi harumwa stade ya ubalilia owade unu tsi ndjie hunu. Ndo pvanu rilio pvanu. Ye médecine, ye namna yahayo, wo médecin mfumo yedjo demander bilan, pvatsina argument yoka owade nguwo. Apvo karina udjuwa leo, rende ratsahe bilan, na karitsina hata argument ndzima, yoka ngapvo mndru ulo na umwade. Madame la Ministre, hamba pvanu wandru watrilwa en quarantaine, wo kwatsi wawade, wala mahala wadja. Nge pvaka alama ya uka ngwao wawade labda. Sho wandru wao, ngwao harumwa matso yahatru. Hauka ye ministère, ngapvo ekipu wa watundao, pvatsunga sida sina, hauka pvatsi kaenga ndzima ya lazimu yi testewa. Apvo nge karina udjua henda, ratunde wandru ko kwawatsina alama yapvo wade. Zizi yapvo kwezi. Ngoza nipvwende kwa précision. Pvanu ufanya test. Yo, hauka wangu tomba longel pvanu, ngarafanye. Yo, kuno udjo ri ufanye mbu test. Mana urenga, inu ngo tomfanye test, ebu kana alama. Docteur Djabir azungumza pvanu. Lazimu mndru akena buhu, lazimu mndru ngena djuruma, ngena nkohoa, akana notion ya voyage, akapvashia. Yini kana alama zo kaziwo, kapvatsi température, kapvatsi tandrongo. Kapvatsi rifanya mbu test, amba rifanya utunde, mana ripara test, mana rutundane pia. Docteur aonesa pvanu, amba kapvatsi tama wandru watundao, harumwa wandru 116 walio Ngazidja pvanu, na 10 walio Ndzuwani, raha wandru watundao, kapvatsi tama mmoja aonesa alama, itsongao, rimfanye test. Donc, yora surveiller. Sudjo karipara mmoja, to alama mmoja, amba lazimu rimtunde, tsomtunde. Ngoza nigedze ndrongo ya pvili, madame la ministre, zani sawa. Est-ce que wandru wa Mtsudzi, wandru wa Samba, wasensibiliser wa oui. Leo asubuhi pvanu, hamwe comité exécutif, wetu wa wandru wahe Samba, wandru hadisi ne magavana Samba, wo nde wandru wazima. Maudu, ranga nde ushababi, na izo associations féminines, zidio Samba, hadisi na wa rassurer. Pour vous donner encore plus de précision, leo asubuhi, ile wengi wandru wazima wao wa mdji wa Samba, hata watia soka mwe site, hata wa visite, hata ngwara accompagner. Donc, fidjo laka hali ujuzi, ratsomia mbatsoka. Na sirikali, warenge zanzima, amba iza tali, en tout cas, pvanu rongoa pvanu, déjà nge aux normes, apvasa yanu waka murongoa pvanu, déjà, ya tali yo nge aux normes, zungu pesa tulwa, rapara mwada apvasa yanu wajua ringira Samba, sans beaucoup de difficulté.